Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Agustri Sucipto dari kelas TU5C NRP 0710. Di sini saya ingin membuat video presentasi yang menjelaskan langkah-langkah PSO kedua studi kasus menggunakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Agustri Sucipto dari kelas TU5C dengan NRP 0710. Di sini saya ingin membuat video presentasi yang menjelaskan langkah-langkah penyelesaian kedua studi kasus menggunakan metode PSO di MATLAB. Berikut adalah soalnya. Pada studi kasus yang pertama itu tidak ada minimum dan maksimum kapasitinya, tapi yang di studi kasus yang kedua itu ada. Langsung saja ke MATLAB-nya. Ini untuk program pada studi kasus yang pertama. Yang pertama ada parameter PSO yang saya inisialisasi, ada bobot inersia, lalu koefisiensi akselerasi dan nilai acak antara 0 dan 1. Lalu ada jumlah populasi, itu banyaknya partikel dalam PSO. Lalu ada jumlah variabel, itu banyaknya variabel yang dioptimasi oleh PSO. Untuk P4 itu diisi otomatis. P4 itu dihitung dari constraint agar total daya selalu itu 1200. Lalu pada bagian 4 inisialisasi posisi kecepatan. Untuk X-nya itu adalah matriks posisi partikel, lalu V-nya itu adalah matriks kecepatan. Lalu untuk P-base-nya itu menyimpan posisi terbaik masing-masing partikel. Untuk P-base awal itu sama dengan X itu untuk awalnya saja. Lalu data P-base fitness itu untuk menyimpan nilai fitness terbaik untuk masing-masing partikel. Lalu untuk data G-base itu vektor untuk menyimpan nilai fitness terbaik pada setiap iterasi. Langsung ke loop utama PSO. Di sini yang pertama itu menghitung fitness untuk setiap partikel. Ada bagian-bagiannya. Yang pertama itu mengambil nilai daya dari posisi partikel. Lalu menghitung biayanya. Lalu untuk yang ketiga kita penalti untuk solusi yang tidak valid. Jadi kalau P4-nya itu tidak valid, atau tidak masuk akal, itu fitnessnya itu diberi penalti agar partikelnya itu menjauh dari solusi tersebut. Lalu yang keempat itu menghitung fitness total dan menyimpannya. Fxj itu nilai fitness partikel, lalu data Fxj itu menyimpan fitnessnya. Lalu pada bagian 8 itu menentukan G-base-nya. Untuk yang A itu nilai fitness minimum biaya terbaik pada iterasi ini. Lalu yang B itu indeks partikel yang memiliki fitness minimum. Lalu ada G-base sama dengan X, dan ada dua parameter B dan titik 2. Untuk XB2 itu adalah posisi partikel terbaik, jadi menentukan P1, P2, P3 nya yang terbaik. Lalu ada onus jumlah populasi, jumlah variabel itu menjalin baris terbaik itu menjadi
matriks 50 kali 3. Lalu ada bagian 9, menyimpan data konvergensi pada data GPS. Tampung di data GPS. Data itu tuh yang akan dijadikan plot sebagai grafik konvergensi. Lalu ada bagian 10 itu untuk mengupdate GPS. Untuk setiap partikel J-nya itu, kalau fitness sekarang lebih baik dari fitness GPS sebelumnya, maka diupdate GPS fitness J-nya. Lalu bagian 11 itu menampilkan menampilkan progres kayak ini. Lalu bagian 12 itu untuk ngeplot sebarang partikelnya yang di cairan biar lebih jelas. Yang ke-13 ini update velocity dan posisi. Untuk rumusnya itu pakai ini. Ini rumus umum yang digunakan pada PSO, data kecepatan dan posisi. Lalu yang ke-14 itu untuk mengambil solusi terbaik dari GPS. Karena setiap baris GPS itu sama, maka cukup diambil baris pertamanya saja. Ini untuk mengeprint hasilnya. Lalu untuk ini juga menampilkan grafik konvergensinya. Ini saya run dulu. Sini untuk PSO itu kalau di run itu nilainya itu nggak pasti sama. Jadi mungkin pasti ada yang antara P1, P2, P3, P4-nya itu kayak apa ya, melenceng dikit, tapi itu nggak jauh berbeda. Ini untuk grafiknya konvergensi di iterasi 30-an. Lalu untuk P1, P2, P3, 4-nya. Lalu untuk total biayanya 10.467,85. Kalau dibandingkan pada yang manual dengan Lagrange multiplier itu 10.467. Jadi ada error, tapi errornya itu sangat kecil sekali. Oke, lanjut ke yang kedua. Studi kasus yang kedua, kayak yang pertama pasti ada parameter yang digunakan seperti bobot inersia, tapi ini berbeda pada yang studi kasus yang pertama. Jadi bobot inersianya 0,7, lalu koefisiensi akselerasinya 1,5, lalu R1-nya, R2-nya juga sama, nilai acak antara 0 dan 1. Pada bagian 3 itu mengukur populasi variabel lalu iterasi. Kayak yang tadi, tapi ini sedikit tambah. Yang tadi itu 50, yang ini 70, tapi untuk jumlah variabelnya itu masih sama. Ada 3, ada 4, yang satunya itu otomatis. Nah ini pada studi kasus yang kedua itu ada minimum dan maksimumnya.
Lalu yang bagian 5 itu inilah inisialisasi posisi dalam range. X-nya itu membuat kayak matrix X ukuran 70 kali 3. Itu tuh untuk sebagai wadah posisi pada partikelnya. Lalu bagian 6-nya itu inisialisasi kecepatan dan memori PSO-nya. Lalu untuk bebas awalnya itu sama dengan posisi awal partikel, yaitu X-nya yang diinisialisasi tadi. Lalu data bebas fitnessnya itu yang tadi membuat vektor fitness bebas awal. Lalu data GPS-nya juga membuat vektor. Masuk ke loop iterasi. Pada bagian 8 itu evaluasi fitness untuk setiap partikel. Ada beberapa bagian. Yang pertama itu clamping agar menjaga batas P1 sampai P3-nya. Misal jika melenceng itu setelah update nilainya dipaksa kembali ke batasnya. Lalu yang kedua itu mengambil nilai daya dan menghitung P4. Nah, di sini itu P4-nya itu otomatis. Jadi P4-nya itu dari constraint total daya 1200. Lalu yang ketiga itu menghitung dayanya. Lalu yang keempat ke penalti untuk batas P4-nya. Misal jika keluar batas itu diberi penalti supaya solusinya itu nggak buruk-buruk amat. Lalu pada bagian 9 mencari GPS pada iterasi ini, sama kayak yang tadi. A itu sama dengan fitness minimum, lalu B nya itu indeks partikel terbaik. Lalu ada GPS. Sini tujuannya itu supaya untuk ukuran GPS sama dengan X saat update velocity. Lalu pada bagian 10 itu menyimpan data konvergensi. Lalu untuk bagian 11 update base. Jika fitness partikel sekarang lebih baik dari fitness bebas sebelumnya, itu maka diupdate data bebas fitnessnya, lalu update bebasnya. Lalu ini untuk menampilkan progress kayak yang ini, tapi ini belum terang. Lalu untuk yang selanjutnya itu mengupload sebaran partikelnya. Lalu ada bagian 15. Ini sebagai yang tadi rumus umum dari PSO untuk kecepatan. Lalu ini untuk PSO untuk posisi. Lalu yang terakhir itu mengambil solusi terbaik P1, P2, P3 dari GPS. Lalu ini untuk menampilkan grafik konvergensinya. Baik, langsung saja di run. Ini konvergensi pada antara 10-an, dan ini untuk total biayanya itu hampir mirip pada perhitungan manual, tidak jauh beda menggunakan Lagrange multiplier. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.